Tobar, Anton Cortez, Pele Bibilio. Grabe Anton mga idol. Anton Cortez. Nakuha niya si Philip. Yun na, Bartobar, Anton Cortez, Pele Bibilio. Final hit, intermediate. So dito pa rin tayo sa Libungan North, Cotabato. Last category. Uy, ay batidong. Humahataw, humihiyaw. Uy, Philip Bibilio. Jan Bolaranges. Ay, Anton Cortez. Alaka, Bartobar, Anton Cortez, Pele Bibilio. Grabe Anton mga idol. Anton Cortez. Nakuha niya si Philip. Yun na, Bartobar, Anton Cortez, Pele Bibilio. Sorry, na-mute. So, Anton Cortez na leading, Philip Bibilio. Nakuha si Philip mga idol. Wow, Jan Bolaranges. Grabe talaga, the bullet ng Kiblawan mga idol. Anton the bullet Cortez, Pele Bibilio, Jan Bolaranges. Oy. Op. Ah. So Anton Cortez pa rin leading, Bartobar, Jan Bolaranges and Pele Bibilio. Ron Balidor and Balani. Halaka. Oop. Iba ka talaga Anton the bullet Cortez. Wow. So Aldri Cruz ang last dia mga idol. O yun na, Bartobar, Jan Bolaranges at Philip. Mabangbang Anton the bullet Cortez. Oh. Bartobar, Philip Bibilio and Aranges. Wow. Bumawi si Anton dito mga idol. Nasimplang siya kanina sa first seat. Philip Bibilio and Jan Bolaranges. Ayun na. Dumikit na Aranges. Dumikit si Aranges. Ron Balidor versus Aldri Cruz. Bye. Whoop.
Wala pa rin pagbabago. Aldrich Cruz. Anton the Bullet Cortez pa rin. Philip Bibilio. John Paul Arangis. Grabe Anton mga idol, no? Hala ka, naunsa man si Anton. Nilahos ang motor ni Anton. Kuy. Ayay ka. Pagkasayang. Wala si Anton. So, Philip Bibilio na leading. Sayang si Anton bay, nawala. Naguba ang motor ni Anton. Sayang bay. So, Philip Bibilio na nangunguna. John Paul Arangis, John Michael Balani and Ron Balidor. Last Aldrich Cruz. So, dito pa rin tayo sa Libungan, North Cotabato. This is the last category mga idol. Wow! Intermediate, wala pong expert. Ganyan talaga ang laro mga idol. Philip Bibilio, bar to barket sila ni John Paul Arangis, no? Noy, nasa to Noy? Ayay, kadina. Puto lang kadina ni Anton. So, Philip Bibilio pa rin and John Paul Arangis. Uy, nakuha bay. Nakuha si Philip, nakuha. Nakuha ni Arangis. Arangis na naman leading mga idol. Umahabol Philip Bibilio. Bar to bar silang dua mga idol, no? Bar to bar. So dito pa rin to mga idol, no? Sa Libungan, North Cotabato. Katambulig Festival. So first kanina sa first hit, John Paul Arangis. So siya gid ang champion na ni karon. Barto Baroy natumba si John Michael Balani. Nako. Pumasok Aldrich Cruz. So third. Nasa third si Aldrich Cruz. Wow. Barto Bar pa rin silang dalawa, oh. Philip Bibilio and John Paul Arangis.
Grabe nga bar to bar mga idol. Ay, pumasok! Ay, nako. Hindi ka na makuha si John Paul Arangis. Final laps na. White flag. Natumba si Aldre, bay. Aldre Cruz natumba. Nasa fourth na po si Aldre. White flag. Checker flag for John Paul Arangis. Grabe nga bar to bar, bay. Philip Bibilio. Second, Philip Bibilio. So, John Michael Balani, third. Fourth, Aldre Cruz. Fifth, si Ron Balidor. At dyan po nagtatapos ang intermediate final. See you na po sa next na laro natin sa Kinugitan. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Shout out Dodo Trail Vlog.